Mālō muʻa tau fiemaʻu e hoʻatā ni pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻo ngāue atu ʻaki pē mei heni. Fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi lotu, pea pehē foki ki he Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu fakauike pē mei heni, ʻi he uike kotoa pē, ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻi hoʻomou kau mai ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione. Talamai pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, ki he ngaahi fatongia mo e ngaahi ngafa kehekehe ʻoku mou fakahoko ʻi ʻapi na. ʻI he hoʻatā ni foki, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei e Faifekau Pule, ko e Faifekau Taniela Vaka, ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei koe heʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻOsi ange ngaahi taimi lahi kotoa pē, mālō pē ʻofa ʻa e ʻOtua, tau kei aʻu mai ki he ngaahi uike ʻe taha, te aʻu mai ki he uike ni, ki he polokalama fakahoko ko ia e polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakafiefia ʻa e lava ke kei tāpuakiʻi kitautolu ʻa e moʻui. Fēfē hake Faifekau ki he hoʻatā ni? Solo, tau fakamālō lahi koeʻuhi ko ʻetau kei maʻu e faingamālie ʻo e moʻui. Ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito, ko e meʻa pē ʻoku fai ai e fakafetaʻi. ʻE Faifekau, ko e tūkunga ko ē ʻoku aʻu mai ki he ʻaho ni, tau fanongo pē ʻi he anga ko ē hono, ʻi he ngalu ʻea hono pauaki mai, toe ʻasi mai e kalasi ʻe taha ʻo e mahaki ko eni e COVID-19, ko e kalasi foʻou eni ʻoku toe, ko e haʻu pē ngaahi kalasi foʻou pea ʻoku toe mālohi ange mo fakailifia ange ʻa e anga ʻenau ʻasi mai, kuo kamata ke mafola mai mei he ngaahi fonua ʻAfilika, ʻo haʻu ai he ngaahi fonua, ʻoku kamata ke aʻu hake ki ʻAositelēlia. Tau kei monūʻia ʻi Nuʻusila ni ʻoku teʻeki ai ke tau fanongo kuo aʻu mai ki heni ʻa e faʻahinga kalasi ko eni. Ka tau kei fakamālō pē he tau kei hao mai ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau fuʻu uesia lahi fēfē tau kāinga Tonga ʻi he COVID-19. Ko e ongoongo pē taha ʻoku hoko pē mei Tonga ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou ʻilo ke laveʻi pē, ʻo lau atu ʻetau fili ko ia Fale Alea, lava fakahoko e fili Fale Alea, pea kuo fili mai e toko 17. ʻA ia ko e toko hiva foʻou, kuo lava ʻo fili mai ki Fale Alea, tānaki atu pē mo kinautolu ʻi he kau fakafofonga kakai, pea mo kinautolu pē naʻa nau ʻi Fale Alea, ʻo maʻu ai e toko 17 ko eni ʻi Fale Alea. Ka ʻi he tuʻunga ko ia, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻe ʻi ai ʻeta polokalama kimuʻa naʻa ke talanoa pē ai, kuo ʻosi maau e fokotuʻutuʻu ia pea mo e fili ʻa e ʻOtua ki he kakai ko ia ʻe ui kinautolu ki Fale Alea. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni kiate koe, Faifekau, ke ʻi ai ha ongo hoʻo vakai, kimuʻa ke ta hoko atu ki heʻeta ʻū konga lalahi ʻeta polokalama, ko e hā ʻa hoʻo vakai ki he tuʻu ko ia ʻi he ʻosi ko eni ʻetau fili Fale Alea, pea mo ʻene tafaʻaki fakalaumālie, ʻi ai ʻa hoʻo vakai atu mei he tafaʻaki fakalaumālie. So ko e teʻeki ke u fai ha lave ki ai, ʻoku ou fie talanoa pē ki he ʻuluaki meʻa naʻe fai hoʻo tokanga mai ki ai ki he mahaki foʻou ko eni ʻoku haʻu. Ko ia. Hangē pē ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia ʻoku hoko mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū sio fakalaumālie. Ko ia. Pea hangē pē ko ia ʻoku tau lolotonga fononga mo ia, ko e meʻa mahuʻinga pē ʻetau mateuteu ʻi he meʻa kotoa pē. Ko hono ʻuhinga, he ko ʻetau ʻalu pē ʻatautolu eni ia ki he lahi ange ʻo e faingataʻa. Pea ko e ngaahi meʻa pē ʻi he tafaʻaki ia fakalaumālie, ko e fakalotolahiʻi pē kakai ke nau nofo ki he ʻOtua, he ʻoku moʻui, pea ʻoku moʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē, pea ko hono Laumālie ʻoku tuʻu ke tokoni ki ha kakai ʻoku nau tui pea nau falala ki ai. ʻA ia ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou lave au ki ai fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻū faingataʻa ko eni, ʻa ia ʻoku hoko mai he ngaahi ʻaho ni, hangē pē ko e ngaahi meʻa pē uesia heʻetau ngaahi sio ki he ngaahi faingataʻa mo e ʻikai ke tau, ko e taimi ko ē ʻoku tau tuʻu ai hotau vā mo e ʻOtua ʻo ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga lelei, ka tau tuʻu ʻo tuʻu manavahē pē, tuʻu ilifia, pea hoko mai leva e ngaahi ʻū faingataʻa ia. Ka koeʻuhi ko e tafaʻaki ʻo ʻetau tui ki he ʻOtua, ko e taimi ko ē ʻoku faʻaki ai ʻetau tui, tau lava leva tautolu ʻo fakamoʻoni, tā ko e faingataʻa kotoa pē ia ʻi māmani ʻoku pule ʻa e ʻOtua. ʻOku pule ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou lave pē au ki he ngaahi ʻū meʻa ko ia, fakatatau mei he sio mei he tafaʻaki ko eni. He ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa iiki pē ia naʻe ʻosi fai ʻa e aʻusia, ʻa e laka mai ai ʻo fakamoʻoni ʻa e fuʻu ivi ko ia. Ka ko ia ʻoku ou sio ki he tafaʻaki ko eni hangē ko e mahaki foʻou ko ē ʻoku haʻu. Ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hono lahi, ʻoku teʻeki ai ha meʻa ia te ne liua he moʻui mo e māmani ko eni. He ko e fakaʻamu ia, koeʻuhi ke tau kumi ʻa e tali totonu. Koeʻuhi he kapau te tau ʻilo pē ki ai, ka ʻikai ke lava ke tau aʻu tonu ki ai, ʻoku malava pē ke hoko mai e ngaahi ʻū faingataʻa ia. Ka koeʻuhi ko e palōmesi ko eni kuo fai ʻe he ʻOtua ki ha kakai ʻoku nau tui pīkitai ki he ʻOtua. Pea toki fakaʻatā ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē he moʻui mo e māmani. Koeʻuhi ke tau fononga mo ia, tau ngāue ai, tau ngāue mo ia, pea ʻoku tau fiemālie leva. Moʻoni lahi ʻaupito. Ko e Ko ia, ʻoku moʻoni lahi ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko ʻi heʻetau vakai atu ko ē ki ai. Kimautolu foki, toʻu hifo ki lalo hifo ʻe Faifekau, ʻoku teʻeki ai ke, ko e toki taha eni ia ʻa e faʻahinga mahaki kuo tō fakamāmani lahi mai, ʻo mau lava ʻo sio mata ki ai mo fakamoʻoniʻi ʻa e faʻahinga uesia ʻoku lava ke ne fai ki he moʻui ʻa e ngaahi fāmili, ki he moʻui ʻa e ngaahi fonua mo e ʻo kau ai pē ngaahi siasi, pea mo e kakai kotoa pē ʻi māmani fakalūkufua ʻoku lava ke uesia kinautolu ʻi he mahaki ko eni. ʻI hoʻo vakai ko ē ʻa koe, ʻo mou toʻu tangata, ʻoku ʻi ai nai ha kuonga pehē kimuʻa naʻa mou lava ʻo aʻu ki ai ha faʻahinga mahaki pehē ni naʻe tō, pe ʻi hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki fakalaumālie, hangē ko ena ke ta kamata talanoa ki ai. ʻOku tau ʻalu tautolu ia, ʻa ia ko e taha pē eni ia ngaahi tala ʻa e folofola, ko e ngaahi kuonga pehē ni kuo pau ke toe ʻalu ke kovi ange ngaahi mahaki fakalilifu ʻe tō mai ʻo tau fepaki mo ia e faʻahinga tangata. ʻIo, ʻoku teʻeki ke u fetaulaki au ia mo e ngaahi ʻū mahaki fakalilifu pehē ni. Ko e meʻa pē ʻoku mahino, ʻoku ʻosi lea pē kau tangata ngaahi ʻū mahaki hangē ko e mīsele. Ko e ngaahi ʻū mahaki pehē naʻe hoko mai kimuʻa. Pea ko e ʻosi fai fetaulaki pea mo e ngaahi faingataʻa ko ia. Ko e ngaahi mahaki ko eni, ʻoku hangē, ko e anga ko ē ʻetau sio ki he tafaʻaki ko ē ʻo ʻene hoko mai he ʻaho ni. Hangē ʻetau sio ki he mahaki fakaʻauha he ʻaho ni, hangē ʻoku ʻi ai hano ʻatamai mo hono laumālie mo e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ko e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ai ko ē, koeʻuhi ke tau feinga ke tau keli ke loloto ki he ʻOtua, kae lava ke tau fononga mo e faʻahinga laumālie ʻoku lava pē meʻa kotoa ʻo fātā pē ke tau lava ʻo vavaloʻi ha ngaahi ʻū meʻa ʻi he ivi pea mo e mafai ʻo e ʻOtua. Ko ia ko hono mahuʻinga ia ko ē ʻo ʻetau fetaulaki pea mo e ngaahi faingataʻa ko eni. Ko e kuohili, naʻe hoko mai e ngaahi mahaki fakaʻauha ia pea naʻe moʻoni ʻaupito pē ia, ka ʻene pipihi pea mo e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ko e ʻaho ni, ko e mahaki fakaʻauha. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē mei he tafaʻaki ʻe taha, hangē ko ia ʻoku ke lave mai ki ai Solo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau ʻi he ʻaho ni, tautefito kia tautolu ko ē ʻoku tau tui ki he ʻOtua, ke tau nofo ʻo fakaloloto ki ai, kae lava ke māofi ʻa ʻetau fakakaukau, pea mo e ngaahi faingataʻa ko eni. Pea ka hoko mai, ʻoku tau maʻu e faingamālie ʻo e moʻui. ʻO ʻikai ʻuhinga koeʻuhi ko e moʻui pē ko eni ʻoku tau ʻi ai, ka koeʻuhi ko e mate ko e moʻui. Hangē pē ko ia ʻoku tau, hangē ʻoku ngali faingataʻa pea ngali fakamanavahē ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻi ha niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau tui ʻoku toe ʻi ai ʻa e moʻui. Ko ʻetau moʻui ko eni, ʻoku toe ʻi ai mo e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ki he kakai pē ia ʻoku nau mate ʻo mate ʻi he ʻEiki. Pea ko e faʻahinga laumālie ia ʻoku fiemaʻu ke tau kumi ke loloto kae lava ke tau maʻu ʻa e nonga ʻo e fononga. ʻE Solo. Ko ia, moʻoni lahi ʻaupito. Moʻoni lahi ʻaupito e fakakaukau ko ia ʻoku ʻomai, pea ʻoku ou tui ko e taha ia e ngaahi akonaki mahuʻinga ʻoku totonu ke tau fakaʻutumauku ki ai e ngaahi tokanga kotoa, ko e ʻuhinga ke tau fekumi ki he moʻoni ʻoku moʻoni ʻaupito, ko e ʻuhinga he ko e tokoni lahi ia ki he fononga ko ē ʻoku tau fai. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻo ʻetau fili Fale Alea ko eni naʻa tau toki situʻa mei ai, ʻi he ui ko ē hangē naʻa ku kamata talanoa atu ki ai he kamataʻanga, toko hiva kuo fetongi ʻe he kakai e fonua ke nau hū ki Fale Alea, ʻo tānaki atu mo e niʻihi pē naʻa nau ʻosi ai, ʻo maʻu ai e toko 17, fetongi leva mo e toko ua ʻi he kau houʻeiki nōpele, kae hū atu leva ʻa e toko ua, tānaki ke nau toko fitu ʻo toko hiva. ʻI hoʻo vakai ko ē ki he kau fakafofonga e toko 17 e kakai, ʻosi ko eni ʻa e fili mei he tafaʻaki fakalaumālie, ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai? Solo, ko e fakatulou pea mo kinautolu kotoa pē ko e kau taukei ʻo e moʻui pea mo e lotu. Naʻe ʻi ai pē ʻeta talanoa ʻa ia kuo ʻosi, naʻe ta lave ai he tuʻunga ko eni kuo ʻosi maau e fili ia ʻa e ʻOtua. Ka koeʻuhi foki ʻoku fakaangaʻi pē ʻi he taimi ʻe niʻihi, pea ʻe ʻekeʻi, ʻoku anga fēfē ʻa ʻetau, ʻa ʻeku ʻilo, kapau ko e talanoa mei ai, ʻoku anga fēfē hoʻo ʻilo kuo ʻosi maau e ʻOtua. Koeʻuhi, ke naʻe fai e tokanga heni mo e kole, lotu ʻa e community, pea mo e siasi ko ē ʻo kinautolu, ʻi he kaveinga ko eni, tau lotu ki he ʻOtua koeʻuhi ko e fili. Ko e ʻaho ko ē naʻe fai ai ʻeta talanoa, naʻe tuku atu ai, he ko e mahuʻinga ko ē ʻo e lotu ke lava ke tau ʻilo ʻa e tali ʻa e ʻOtua. ʻA ia, heʻikai ke lava kapau naʻe ʻikai ke tau tokoni, ke tau lotu. He ko e ʻuhinga ʻetau lotu, koeʻuhi ke tau ʻilo ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko, pea tau nonga ai, pea tau fiemālie ai. ʻO ʻikai fakatefito ia he ʻetau faʻahinga ʻo hangē ko e ngaahi ʻanalaiso lelei naʻa tau fanongo mei he tafaʻaki ko ē ʻa e kakai ʻoku nau taukei he ngaahi ʻū sio ko ia, ka koeʻuhi ko e tangata ko ē ʻoku tui ki he ʻOtua, ʻe te ne maʻu pē ʻe ia ʻa e tali mei he lotu ko ē ʻoku ne fai. ʻE Solo. Pea ko e ngaahi ʻū meʻa kotoa ko ia, hangē ko ʻeku tui pē ko ia, ko e meʻa fili pē ko ē naʻe fai, ko e fili ia ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko kinautolu naʻe hū. Manatuʻi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku mahuʻinga ke fai ʻa e tokanga ki ai mo e kakai ʻoku ʻikai ke nau tui ki he ʻOtua. He teʻeki ai ke fehālaaki ha ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku sio ki ai ha kakai ʻoku nau tui ki he ʻOtua. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa ko ē te nau fetaulaki mo ia, te nau fakapapauʻi ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻO hangē pē ko ia ko e fili ko eni. Naʻa tau fononga, naʻa tau fononga pē mo e lotu e niʻihi, pea lahi ʻa e niʻihi ia, naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi ʻū founga. Ka naʻe fakamāʻopoʻopo kātoa e ngaahi ʻū founga, longoaʻa mo e ngaahi ʻū meʻa kotoa ko ē, ʻo fakamāʻopoʻopo ʻe he kakai ko ē naʻa nau tangi ki he ʻOtua, koeʻuhi ki he fili, pea tā ko e meʻa kotoa pē naʻe hoko ko e haʻu mei he ʻOtua. Pea ko e ngaahi ʻū meʻa ʻe niʻihi hangē ko ia, ko e kovi, ko e kovi fakafoʻi tangata. ʻOku ʻikai hiki mai ha meʻa ia fakafoʻi tangata ʻo mau faʻo ʻi ha meʻa ʻoku tui ki ai ha kakai pea nau ki ai, pea nau lotu ki ai. He ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku ʻi he tafaʻaki ko eni e sio ko ē ʻaʻaku, mo e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga kiate au, koeʻuhi ko e ʻū meʻa kotoa ko ē naʻe hoko. Ko e ʻū meʻa ia ko ē ʻa ia ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Pea ko e ngaahi meʻa pē ia ko ē naʻa tau sio ki ai, ʻi he tafaʻaki ko eni e sio mei he tafaʻaki kehe, ko e meʻa pē naʻa te kau kita ai, ko e tangi ki he ʻOtua ke tokoni mai ʻi he fili ko eni ki ha kakai totonu. Pea ko e fakamāʻopoʻopo mei he lotu ko ia naʻe fai mo e tali ko eni, ko e meʻa pē ia ko ē ʻoku ou tui ki ai. Fai tui ki ai. Faifekau, moʻoni ʻaupito ʻa e fakakaukau ke ʻomai. Pea ʻoku ʻi ai foki e fakakaukau ʻoku tau faʻa fakahoko, tau sio ki he ngaahi faingataʻa ʻoku hoko mai kiate kitautolu ʻi he moʻui ko eni, ʻo taimi ʻe taha ʻoku lahi e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko mai. Pea tau hanga leva ʻe he faʻahinga tangata ʻo tukuakiʻi e ʻOtua, ʻo tukuakiʻi ko e ngaahi faingataʻa ko ia ʻo pehē naʻe ʻikai ke kau ai ʻa e nima ia ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku tau aʻusia, pea ʻi ai e niʻihi ia ʻoku nau pehē naʻe ko e finangalo pē ia ʻo e ʻOtua ke hoko mai e ngaahi faingataʻa ko ia. Ka ʻoku fie ʻilo ʻaku ia he tafaʻaki ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai kiate kitautolu, ʻo tatau pē pe ʻoku tau fiemaʻu ke hoko mai pe ʻikai. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe niʻihi fakafiefia, pea ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe niʻihi fakamamahi. Ko e moʻoni ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai, ʻoku haʻu taha pē ia ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke hoko mai kiate kitautolu. Kātaki pē mahalo ʻoku kiʻi motu nai kiʻi holo network ʻa e faifekau. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻe toe hū mai pē ke ngā ke hoko atu ki ai e fakatalanoa pea mo ia. Faifekau? ʻIo. Sorry. Kātaki pē ko e ngaahi kiʻi motu mai ko ē laine. Ka ʻoku ngata ka ta toe hoko atu pē ʻi he konga ko ia, ʻe Faifekau, kau toe fakaongo atu pē au ia ʻa ʻa e fakakaukau ko ē naʻa ku ʻoatu. Ko e fakakaukau pē foki he kuo hoko atu he talanoa ko ē naʻe fakahoko. ʻA ia ko e pehē, kapau ko e tau fakatātā pē ki he fili, kapau ʻoku ou fehiʻa au he ola e fili, pea u tala leva ʻe au ʻoku ʻikai ko e fili ia ko eni, ʻoku ʻikai ke fakaʻotua ia. Pea ko taha ko ē ʻoku saiʻia ia ʻi he fili, pea kapau ko naʻa ku saiʻia au he fili, te u tala ʻe au ko e fili ko eni ʻoku fakaʻotua. ʻOku malava ke pehē pe ko e meʻa kotoa pē ʻi hoʻo vakai ki ai fakalaumālie, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke mamaʻo ai ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua ʻi he faʻahinga meʻa ʻoku hoko mai kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻIo, ko e sio ko ē mei he tafaʻaki ko ē ʻaʻaku, hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai. ʻE mahuʻinga ʻo e tau ʻave ki he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē, ko e tau tui ia ki he tafaʻaki ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ko e ola ko ē ʻoku maʻu, pea ʻoku totonu ka tau fiemālie ai ʻi he ola ko ia. Ko hono ʻuhinga, koeʻuhi, he ko e meʻa ē naʻa tau kole, pea ko e ola ē kuo hoko mai, pea ko e fekauʻaki leva ʻa e maama ʻo e ʻatamai mo e laumālie, ko e tau laumālie lelei ki ai, ka tau hoko atu. ʻOku ʻikai ke tau tui, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻū faingataʻa fakafoʻituitui, ʻa ia ko e ngaahi ʻū meʻa ko ia he ʻikai ke lava ke tau nofo ai ʻi he fakafoʻituitui, ko e meʻa pē ʻoku mahino kia kitautolu, ʻene fekauʻaki mo e Tohi Tapu, fakaleleiʻi ʻa e kakai ko ia ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi ʻū ʻulungaanga taʻetaau pehē. ʻE ʻikai toʻo mai e ngaahi ʻū fakakaukau ko ia ʻanautolu koeʻuhi ke uesia ai ha kakai ʻoku nau fai moʻoni, ʻoku nau fai lelei. ʻOku ou tui ko e anga ia ʻo e sio mei he tafaʻaki ko eni, ʻa ē ko ē ʻoku ou talanoa atu ai. Ko ia. Moʻoni ʻaupito Faifekau. ʻI he uike ko eni kuo mahili atu, naʻa ta polokalama fakamuimui ai, naʻa ta talanoa foki, naʻa ke talanoa ai ki he tohi ko 2 Samiuela 23, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau ʻiloʻi e ʻOtua. ʻA e mahuʻinga pea mo e ui ko ia ke tau ʻiloʻi e ʻOtua, ʻo fakafalala ia ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau ngonengone ki ai ʻi heʻetau fononga ka ʻoku mahuʻinga ke tau fakamāʻopoʻopo, ko e taimi eni fakamāʻopoʻopo, pea mo e mahuʻinga ke tau ʻiloʻi e ʻOtua. ʻOku ou ʻiloʻi ko e kaveinga mahuʻinga eni ʻoku lava pē ke apply ki ha faʻahinga tafaʻaki pē moʻui, ʻi heʻetau ngaahi moʻui fakafāmili ʻo aʻu ki he moʻui fakalotu. Pea ko e tataki eni, ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga eni naʻa ta ngata ʻeta polokalama, ʻi heʻeta polokalama fakamuimui, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau ʻiloʻi e ʻOtua, naʻa ke ʻomai ʻi he vahe ko eni. Ka ʻoku ou ʻoatu ke Faifekau, ke ta hoko atu ai ʻeta talanoa ko ē he ʻaho ni, ʻi he vahevahe te ke fakahoko mai ʻi he houa ni. Solo, kiʻi tuku mai ange ke kiʻi leʻo lahi mai ange, kātaki, fakamolemole. ʻIo, ke fuongo atu, ē? ʻIo. ʻIo. Ko e ke. Tau ke kiʻi hanga potupotu hake. ʻIo, Faifekau ko e, ʻoku kiʻi ongo atu eni he taimi ni? ʻIo, ʻoku sai, sai, Solo. Ok. ʻI heʻeta polokalama fakamuimui foki Faifekau naʻa ku mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau ko ē naʻa ke ʻomai ʻia 2 Samiuela vahe 23. Naʻa ke talanoa ai ki he mahuʻinga, ki he faʻahinga tangata, ke tau ʻiloʻi e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai naʻa ke talanoa ʻi he fakakaukau, ko e taimi ko eni, ko e taimi eni ʻo e fakamāʻopoʻopo. Ke tau fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki he tataki ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou mahuʻingaʻia ke ʻoatu e faingamālie ko eni ke ta hoko atu ai ʻeta polokalama, pea mo ha tataki te ke fakahoko mai pē mei heni ʻi he fakakaukau ko ia. ʻA ia, naʻa ku lave pē foki au ki heʻeta polokalama ko ia e mahuʻinga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku toe palopalema mai pē ʻa e ʻinitaneti ko ia ʻa e faifekau, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai kātaki fakamolemole pē ki he kau fanongo ʻi he toutou motumotu atu ʻetau polokalama, ka ʻoku fakafalala pē ia ʻi he mālohi mai ko ia ʻa e ʻinitaneti ko ia ʻo e faifekau, ʻoku ou tui ko hono ʻuhinga ia ʻoku, ko hono ʻuhinga ia ʻoku motumotu ai ʻetau, ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ma fakahoko atu. Ka mou kātaki pē ʻo te feinga pē ki ai, ke lava ke hoko atu ʻetau polokalama. ʻOku kei feinga pē kāinga ke maʻu e, ke te lava faifekau hū mai. Ka ʻE faifekau, kātaki pē he, ko eni ʻoku ke toe ʻi loto ni pē, ko eni ʻoku tui pē he ʻikai ke toe palopalema. Ka ko e vaivai mai pē e network mei ho tafaʻaki, ka ʻoku, ka ta hoko atu pē muʻa faifekau ʻeta polokalama kau. ʻOku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni ʻoku mahuʻinga ia ke ʻoatu ko e taha pē fehuʻi ka, ʻe niʻihi ʻoku nau muimui mai he polokalama ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo ʻoatu e kiʻi fehuʻi ko ia, ko e ʻuhinga ke fai haʻo vakai ki ai. Ko e fehuʻi ʻe tokotaha ko eni ʻoku ne pehē mai, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e finangalo ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai mo e meʻa ko e finangalo ʻo e tēvolo. Ko e toe eni ke ʻilo he tangata ko fē koā e ʻOtua he ʻoku ʻeti mai pē tēvolo ia hono fōtunga ke tatau pē pea mo e ʻOtua. Ko e fakakaukau. ʻO, mālō ʻaupito Solo, ko e pē ngaahi fehuʻi foki ia, ʻoku nau ʻomai ʻaki ʻenau fakakaukau pe ko honau ʻatamai. Ko ia. ʻA ia ko sia ko ē ki he fehuʻi ko ena, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tali ʻaku ia ki ai. ʻO fakatatau mo e meʻa ko ē ʻoku feinga mai ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kia au ia, ko e meʻa ʻa e ʻOtua kuo pau ke tau fou he founga mo e hala ʻo e ʻOtua mo e Tohi Tapu. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga, ko e meʻa ko ē ʻoku fai e talanoa atu ki ai, ʻa e kakai ko ia, koeʻuhi ko e meʻa pē ia ʻoku nau ʻilo mei he Tohi Tapu pea mo ʻenau lotu. Ko ia. Ko e ngaahi ʻū fehuʻi ko e pehē ia, ko e fili pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi ʻū fakakaukau ko ia, ʻa ia heʻikai ke lava ke fai ha femahinoʻaki lelei ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo fakatatau pē ki he faʻahinga mahino ko ē ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai. Fakaʻofoʻofa e fehuʻi ia, pea ʻoku moʻoni pē ia. ʻOku ʻi ai e tēvolo pea ʻoku ʻi ai mo e ʻOtua. Ka koeʻuhi ʻoku ou lolotonga talanoa atu au ia ʻi he mahuʻinga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu au ʻi he mahuʻinga ʻo e tēvolo. Ka koeʻuhi pē hangē pē ko ʻene fie ʻilo, ʻoku ʻi ai ʻa e hala ia ʻoku pau ke fou ia ai, pea toki maʻa leva e ngaahi ʻū sio mo e fehuʻi pea mo e talanoa ko ia. Kapau heʻikai ʻe te tau hangē pē ko e longoaʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko e longoaʻa ia, ko e longoaʻa, ko e longoaʻa ʻoku fai ia he tēvolo pea mo e ivi ʻo e ʻOtua. Ivi ʻo e tēvolo mo e ivi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai leva ke ʻi ai ha faʻahinga laumālie fakavaivai. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke kapau tau fakakaukau ko e ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau maʻu ʻa e faʻahinga moʻui ʻoku ui ko e moʻui fakamaʻumaʻu. ʻOua, ko e taimi ko ē ʻoku mole ai ʻa e ʻOtua pea ʻoku tau ʻoho noa, kau noa, lea noa. Ko hono kehe ia mo e talanoaʻi ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau talanoa ko ē mo e ʻOtua ʻoku pau ke tau fakamaʻumaʻu kae lava ke fakaloloto ki hotau loto mo hotau laumālie. Pea ʻoku hanga leva he faʻahinga laumālie ko ia ʻo fanauʻi mai ʻa e kātaki, ʻo fanauʻi mai fakamaʻumaʻu, ʻa e fakamolemole, fakatō ki lalo. Pea ko e ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku tau feinga ko ē ke tauʻi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga he ko e foʻi faʻahinga moʻui loi. Ko e moʻui moʻoni, ko e moʻui ia ʻoku pau ke te fua ʻe kita hono faingataʻa, pea ʻikai ngata ai, tuʻu maʻu pē he meʻa ko ē ʻoku te mahinoʻi. ʻE Solo. Ko ia. Moʻoni ʻaupito. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou fakaʻofoʻofa he ʻoku hoko e ngaahi ʻū fehuʻi mei he tafaʻaki ko ē taha, koeʻuhi ke maama ai e tafaʻaki ʻe taha. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, ko e meʻa lelei ʻa e feinga ke tau kumi ʻa e moʻoni, ko hono ʻuhinga hangē pē ko e meʻa naʻa ta lave ki ai he ta ʻuluaki talanoa. Hoko e longoaʻa, ko e foʻi meʻa ke hā ai e lāngilangi ʻo e ʻOtua. Ko e lāngilangi ʻo e ʻOtua ʻoku, taimi ko ē ʻoku hoko ai e palopalema ʻoku fiemaʻu e lāngilangi ʻo e ʻOtua ke hā. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke fai e tau. Ka koeʻuhi hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, mahuʻinga ko ē ʻo ʻetau fakamaʻumaʻu, koeʻuhi kae lava ke maama. He ko e taimi ko ē ʻoku tau fakamaʻumaʻu ai pea ʻoku hoko mai fuʻu ivi, ko e ʻOtua ko e fuʻu ivi. ʻOku ʻikai ko ha fuʻu tamapua pe ko e faʻahinga ivi. Pea ko e faʻahinga ivi ko ia ʻoku fou mai ia mei hotau loto. Koeʻuhi he ko e nofoʻanga pē ia ʻo e tēvolo ko e loto. Pea ko e faingataʻa ia ʻo e faʻahinga fakamaama ʻo e ʻaho ni he fetuiaki e maama ʻa e tēvolo mo e maama ʻa e ʻOtua hangē ko e fehuʻi ko ē ʻoku fai. Ka koeʻuhi, ko e koloa, ko e faʻahinga koloa ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku ʻasi mai, ko e meʻa ia ko ē te ne tala ai e tēvolo, ko e meʻa ʻa e tēvolo, ko e meʻa ʻa e ʻOtua. ʻE Solo. Moʻoni ʻaupito. ʻE Faifekau, ko e fakakaukau mahuʻinga ia ʻa eni ko ē ʻoku ke tala mai, ko e ngaahi longoaʻa mo e ngaahi fefaʻuhi ʻe hiliō ai ʻa e ivi ko ē ʻo e ʻOtua, ko e ngaahi ʻe ʻasi ʻo toe ʻilonga ange ai ʻoku totonu ke ʻasi pea toe hiliō ai ʻa e ivi ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi, ʻoku ʻi ai e kakai foki ʻa e niʻihi ʻia kitautolu, ko e mahalo ko e natula pē ʻa e tangata faifekau, ʻoku feinga kita ia, kapau ʻoku feinga au ia, ke hilio au ia ʻi he meʻa kotoa pē, ko au ia ʻoku senitā mai ki ai ʻa e fakakaukau pea mo ʻeku ngāue, ʻoku feinga au ia ke fusi mai kakai, ko au ia ke teke ke māʻolunga ʻi he tafaʻaki ʻe niʻihi. Pea ʻoku ou tui faifekau ʻe lahi e ngaahi palopalema ʻe hoko ai, kapau he ʻikai ke hilio he ngāue ʻa e meʻa kotoa pē ke hilio ai ʻa e ʻOtua, ʻe faifekau, ē? ʻIo. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, mahino ʻaupito e fakakaukau ko ia, ʻi heʻetau fononga atu ko eni ki he fili palēmia, ʻe faifekau. Kātaki pē he ʻoku lahi atu ʻeku talanoa he tafaʻaki ko eni, ki he fili Fale Alea mo e fili palēmia. Ka ʻoku ou loto pē foki ke ʻomai hoʻo vakai mei he tafaʻaki fakalaumālie. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku teʻeki ai ke mahino he taimi ni, kuo lava e fili Fale Alea ia, hangē ko ē ʻoku ke fakahā mai, tau tali pē, naʻa tau lotu ki ai, pea ko e ola eni kuo ʻomai, pea tau tali pē mo fiemālie ai. Ko ʻene tuʻu he taimi ni, tau hanganaki atu e fonua ki ha taimi ko hai ʻe ui ko e palēmia ia ke ne tataki e puleʻanga he taʻu ʻe fā, pea te ne fili ʻene kapineti. Ko e hā kitautolu e kakai kuo ʻosi e fili he taimi ni, ko e hā ʻetau ngāue ʻe fai he taimi ni, heʻetau lolotonga ko eni ʻetau fakaongoongo mo e ʻikai ke tau ʻiloʻi ko hai ʻa e palēmia ko ē ke ne tataki e fonua. Mālō Solo. ʻOku tau fakamālō, tau fakafetaʻi Solo koeʻuhi he ko e kaveinga eni ʻoku lolotonga femoʻuekina ai e ʻaho ni. Ko ia. ʻE Solo. Ko ia. Kapau leva ʻe fai ha taki sio atu ʻa taua ia fakalaumālie ki he tafaʻaki ko eni ko ē ʻa taua. Ko ia. ʻOku feʻunga pē foki hono analyze ko ē ʻo e kau tangata ia mo kinautolu ko ē. ʻA ia ko ē kuo nau ʻosi fai mai ʻa e ngāue ko ia. Ko e sio ko ē mei he tafaʻaki ko ē ʻa taua Solo. Ko ia. ʻOku ʻikai ke mole noa e lotu ʻa e tokotaha ʻoku ne maʻu e mahino mo e ʻOtua. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave ko ē ki ai. ʻOua, ʻoku tau foʻi ke tau lea ʻi he tokolahi mo ha uhouhonga ha kakai, mo ha uhouhonga ha ngaahi fakaʻilonga, mo ha faʻahinga mafai, tuʻunga fakaetangata. Ka koeʻuhi, ko e kakai ko ē ʻoku nau lava lea ai, ʻoku nau ʻosi maʻu ʻe nautolu e faʻahinga mahino e ngāue tali lotu ko ē ʻa e ʻOtua. Ko ia. ʻI he ngaahi ʻū meʻa ko ia. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ta lave ko ē ki ai. Ko e tafaʻaki ia ko eni, manatu, ʻoku taukei e tokotaha kotoa pē ia. Ko ia. Ko e kau hū ki Fale Alea, ko e meʻa pē ia ʻoku tau fanongo ʻoku ʻohake. ʻOhake ʻa e ngaahi ʻapiako naʻa nau ako ai, ʻohake ʻenau ngaahi taukei, ʻohake ʻenau ngaahi lavameʻa. Ko ia. Ko e ngaahi ʻū meʻa ia ko ē ʻoku ui ʻe he Tohi Tapu ko e sio fakamahamahalo. Mālie. Ko e sio ko ē mei he Tohi Tapu, ko hono mahuʻinga ia ʻo e kakai ʻoku tui ki he ʻOtua ke nau lotu, he ʻe tonu ange ʻenau sio he ngaahi sio fakamahamahalo. Ko ia. Pea ko e taimi ko ē ʻe ʻosi ai ʻoku toka e melino, pea ʻoku toka e feʻofoʻofani mo e ngāue fakataha. He kapau te tau muimui ki he ngaahi ʻanalaiso ʻo e ʻaho ni, ʻe siʻi ʻa e fakafaʻafaʻahi ʻi tuʻa ʻi he fakafaʻafaʻahi ʻi loto. Loto. Ko ia. Ka ko hono mahuʻinga ia ko ē ʻo ʻetau feinga pe ko e hā e tuʻunga ʻo e kiʻi maama ʻoku tau maʻu ʻi he Tohi Tapu ka tau tuku hake ki ʻolunga. He koeʻuhi he ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fakatefito ʻete taukei ʻata mei he faʻahinga fakakaukau ko ē ʻoku tau maʻu ʻi he ʻaho ni. Ko ia. ʻOku fakatefito ʻete taukei ʻata mei he faʻahinga loto ʻoku te maʻu, mo e faʻahinga loto ʻoku te fakaʻamu ange ke aʻusia ʻe ha niʻihi kehe. Ko ia. ʻE Solo. Moʻoni lahi. Pea ko e laumālie ia ko ē ʻo e ngaahi ʻū meʻa ko eni. ʻA ia ko e ta sio ko ē ʻa taua ko ē ʻe tatau pē mo e ta tali ko ē. ʻOku fai lotu ki ai. Lotu pē ki ai, ki ha tokotaha totonu. Pea ka ʻomi ʻe he ʻOtua e tokotaha ko ia, ko e foʻi moʻui totonu ko ē ke maʻu he kakai. Foʻi moʻui totonu, ko e holoki ʻa e ʻā vahevahe, holoki e taʻeloto, holoki ka tau kātoa tuʻu fakataha ki ai. He hanga he ʻOtua ʻo fai ai e foʻi fakamelino. Mālie. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e tau sio ʻa tautolu ia ki he taki ʻo e fonua. Ko e tui ko ē ʻa e tokotaha ko ē ki he ʻOtua, ki ha tokotaha ʻoku taki ʻi ha fonua, ko ʻene taki e kakai, ko e kakai masiva, ko e kakai faitotonu, ko e kakai ʻoku nau ngāueʻi totonu ʻa e fonua. He ʻikai ke lava ia vaʻinga ai, Solo. Ko ia. Kapau ʻe vaʻinga ha taha ai, mou sio ki he faʻahinga fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e tau sio ʻa tautolu mei he tafaʻaki ʻe taha, ka ko e faʻahinga natula, ko e faʻahinga lao pē ia ʻo e moʻui. Ko ia. He ʻikai ke lava ʻe ia ʻo tānaki ha koloa, koeʻuhi ke nofo mo ia ʻo kapau ʻoku fai hala ki hono fatongia mo hono lakanga. Pea ʻe moʻoni ʻa e lau ko ē ʻa e Tohi Tapu, ko e taimi pē ko ē ʻe fai hala ai, pea ne tānaki e koloa ʻi he ivi ʻo e masiva, pea mo e koloa ʻa e fonua, pea ko ʻene maau pē, pea ʻosi, pea pehē atu e ʻOtua, mālō, haʻu ā koe. Ko ia. Pea ʻave leva kitautolu ki Telekava. ʻA ia ko e faʻahinga laumālie ia ʻoku totonu ko ē ʻo fai ai e feinga ke kumi ʻa e ʻOtua moʻoni. ʻOku ʻikai ko ha ʻotua fakakautaha, pe ko ha ʻotua fakatokāteline, pe ko ha faʻahinga, ko e ʻOtua ʻa ia ʻo e moʻui. He naʻa ne ngaohi kitautolu ʻi he mahuʻinga ʻo ʻetau moʻui. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, fai he moʻui ko ia ʻa ē naʻe fokotuʻutuʻu he ʻOtua. Mālō. Lahi ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau ko ē, ʻa ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, pea ʻoku ou tui ko e kau ia he ngaahi fakakaukau fakalotolahi kiate kitautolu, pea ʻoku hangē ko e tokoni mai ko eni ʻoku fakahoko mai ʻe he tokotaha ko eni, ʻe Henele Makaafi, ne pehē ʻe ia ʻi he fakakaukau ko ē pea mo e, pea ʻoku ʻatu ki he kakai e fonua, ko e taimi eni ke tau teuteu ai ke tali e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi he Kilisimasi, ka ko hotau taukapo mo e fakamoʻui. Ko e tui ko e ngaahi fakakaukau eni ʻoku ʻaonga lahi ʻaupito Faifekau ki he hoko atu, ko e ngaahi pea moʻoni ʻaupito pē hangē ko e fakamatala ʻoku ke fakahoko, pea mo e fakamatala ʻoku tokoni mai ki ai e niʻihi ʻoku nau fononga mo kitaua ʻi he polokalama ʻi he ʻaho ni, kuo tau panaki atu foki, neongo ʻetau teuteu ko ē mo tau fakaongoongo ki heʻetau fili palēmia, ka kuo tau fuʻu panaki pē Faifekau ke hoko mai ʻa e Kilisimasi, ko e ʻaho ʻuluaki eni ʻo e māhina ko Tīsema, ko ʻene kamata pē ʻa Tīsema kuo tau fakakaukau leva kitautolu ia kuo vave ke tau aʻu ki he Kilisimasi, ko e ʻaho ia ʻoku tau fakamanatua ai ʻa e ʻaho ʻaloʻi ko ia hotau Fakamoʻui. Ka kehe ʻi he fakakaukau ko ia Faifekau, ko e hangē pē ko ē naʻa ku talanoa atu ki ai ʻanenai, naʻa ke talanoa ki ai he ta polokalama kuo ʻosi, ko e taimi eni ʻoku totonu ke fakahoko ai ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi fāmili. ʻOku ou tui ʻe te ke lava ʻo tokoni mai ʻi he tafaʻaki ko ia ke toe mahino ange ʻa e ngaahi fakamāʻopoʻopo ko ia ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ʻe he kakai e fonua, ʻo tatau pē ʻi he ngaahi fāmili, pea mo e siasi, pea mo e puleʻanga. ʻIo, mālō Solo. Solo, ʻi he tohi Ngāue vahe 19. Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e veesi ko eni. Ko e meʻa ko ia ʻe ʻikai ala fakaʻikaiʻi. Ko ia naʻe mei taau ke mou fakamaʻumaʻu muʻa ʻo ʻoua ʻe ʻohonoa ke fai ha meʻa. Ko ia. Ko e foʻi longoaʻa eni naʻe hoko ʻi ʻEfesō. ʻA e foʻi longoaʻa ko eni, foʻi meʻa tatau pē mo e meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē ʻi Tonga. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga foki ʻenau longoaʻa, ko e aʻu atu eni ʻa Paula, ʻi heʻene fononga hono tuʻo tolu, kuo kamata ke ʻunu ʻa e kakai tokolahi, ke nau tali e foʻi tefitoʻi tui ko ia naʻe ʻalu atu pea mo Paula. Ko ia. Ko e konga lahi foki ʻo e kakai ia ʻo ʻEfesō, ʻoku nau kei lotu nautolu ki honau ʻotua, ko e fuʻu ʻotua ko ia, ʻa ia ko Taiana. Ko ia. Naʻe kei tokolahi e kakai ia naʻa nau lotu ki ai. Pea ko e tuʻu he taimi ni, pea ko e movetevete ia naʻe hoko he kakai. Kuo malangaʻi ʻe Paula ʻa e ʻotua ko eni, ʻotua ko eni ʻoku fai ai kotoa ʻeta fakamaama. Ko ia. ʻO fepaki ia pea mo e kakai ko ē naʻa nau lotu nautolu kia Taiana. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻi he taimi ko ia naʻe ʻi ai e tokotaha ʻi ʻEfesō, ʻa ia ko hono hingoa ko Temetelio. Ko ia. Ko e tokotaha ko eni naʻe ʻi ai hono kiʻi faiva. Pea ko hono kiʻi faiva, ko e tufunga tuki siliva. Pea ko ʻene tefitoʻi ngāue naʻe fai, ko ʻene ngaohi e fanga kiʻi temipale, koeʻuhi ko ʻenau lotu ko ē kia ʻotua kia Taiana, ʻo fakatau atu. Ko ia. Pea naʻe tuʻumālie, kamata ke ʻalu ʻene tuʻumālie. Ko ʻene ʻalu ko ē ʻene tuʻumālie mo e maama ange ʻa e kakai ko ē ʻi he ʻOtua, pea hoko leva, mafuli leva ʻa e tokotaha ko eni, kamata ke holo e meʻa kotoa, holo ʻa ʻene ngaahi maʻuʻanga moʻui, holo pea mo e ngaahi ʻū meʻa, pea teka leva ia ʻo tuʻu ʻo malangaʻi fefeka ʻa e foʻi ʻotua taʻemoʻoni. Ko ia. Pea ko e taimi ko ē naʻa ne hanga ai ʻo malangaʻi kuo movetevete leva kakai ʻo ʻEfesō. Nau movetevete leva kinautolu. Pea ko e foʻi movetevete ko ia koeʻuhi, ko e mahino ki he tangata tufunga ko eni mo ʻene kau tufunga ʻoku ʻikai kamata ke holo ʻa e meʻa ko ē naʻe maʻu mei ai ʻene moʻui. Ko ia. Pea ko e foʻi meʻa ko ē naʻe taupotu ki ai ke ne malangaʻi fakafepakiʻi e foʻi tui. ʻA ia ko ē naʻe haʻu mo Paula. Foʻi tui eni ko ē ʻoku tau tui ko ē ki ai ʻoku nofo ʻi Tonga. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia te ne lava fakafepakiʻi. ʻOku ʻikai ko e lea ia mei ha faʻahinga tuʻunga mo ha faʻahinga mafai. Ka ʻoku hangē pē ko e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku faʻiteliha pē ki ha niʻihi ke ʻalu ki ai. ʻOku ʻikai ke filifili ia koeʻuhi pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga mo e faʻahinga mafai. He ko ʻene kaveinga ko e moʻui ʻa e tangata. Ko e taimi ko ē naʻe malangaʻi mālohi ai ʻo hoko leva e fetāʻaki ia mo e longoaʻa mo e taulau. Pea naʻe pole ʻa Paula ke ʻalu ʻo lea hangatonu, ka naʻe taʻofi he kakai ko ia ko ē ʻi ʻEfesō, koeʻuhi ke ʻoua ʻe ʻalu ʻa Paula. Pea faifai ʻo maʻu ʻa e mahino ʻe he sekelitali ko ē pe ko e ʻōfisa kolo ko ē ʻo ʻEfesō, ʻo ne fai ai e foʻi fakalelei, ʻa e foʻi fakamaama ko eni he foʻi veesi ko eni, ʻa eni ko ē naʻa ku lau atu, veesi 36. Ko e meʻa ko ia ʻe ʻikai ala fakaʻikaiʻi, ko ia, naʻe mei taau ke mou fakamaʻumaʻu muʻa, ʻo ʻoua ʻe ʻohonoa ke fai ha meʻa. Sio ki he mahuʻinga ʻo e maama ʻo ha fonua ʻoku tui ki he ʻOtua. Ko ia. Ko e feinga ʻa e ʻōfisa kolo ke ne hanga ʻo fakamaamaʻi kinautolu. Ko e hā ha kovi kuo fai ʻe Paula pea mo ʻene ongo tangata. Ko e hā hano kovi. Pea kapau naʻe ʻi ai hano kovi, ʻoku ʻi ai hono founga. Ko e ʻave ki he fakamaauʻanga ke fakamāuʻi ai. Ko e meʻa tatau pē eni ʻoku hoko ʻi Tonga. Ko e lahi ʻa e ʻohonoa mo e taʻefakamaʻumaʻu mo e taʻefakavaivai. Ko e mahaki ia ʻo e kakai lotu. Ko e taʻefakavaivai, ʻe ngana ange pē ke tau sio ʻoku haʻu mei ha kakai ʻoku ʻikai mahino e ʻOtua. Ka ko e mālie ʻo e ngāue mo e fakapoto naʻe fai he ʻōfisa kolo ko eni ʻo ʻEfesō, naʻe mālie ko hono ʻuhinga he naʻa ne hanga ʻo poupou ʻa e ngāue naʻe ʻuhinga ʻalu atu ai ʻa Paula. He ʻoku ala mai e fuʻu ivi ko ia ʻo fakaʻā ʻa e kui, pea ʻoku fakamoʻui e mahaki, pea ʻoku ne akoʻi e kakai. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻOtua ʻi ha fonua ʻoku longoaʻa. Ko hono mahuʻinga ia. Pea ko e fakalelei ʻoku fai ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi he ʻe toe fakatuʻutāmaki ange sio ʻa e kakai mei loto ʻi Fale Alea ki tuʻa, pea ʻe ʻalu ai pē tau ia mo e kē. He ko hono ʻuhinga he ko e kaveinga pē ia ʻa e tēvolo ke lea noa, taʻefakamaʻumaʻu, kae ʻoho noa pea kau noa he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻuhinga ia ʻeku talanoa ʻi he ʻaho ni, ʻo fakatatau mo e ngaahi ʻū meʻa ʻoku hanga he folofola ʻo fakamaama mai kiate kitautolu. ʻE Solo. Ko ia. He ko e mahuʻinga ia ʻo e ngaahi ʻū meʻa ko eni, hangē ko ia naʻe hoko, ko ʻEfesō ē. ʻOku ʻikai ko hono talanoa ko e meʻa ia ʻi he kuohili. Ko e foʻi tukufakaholo. Foʻi tukufakaholo hotau ʻulungaanga fakaetangata. Ko e loto taʻefakamaʻumaʻu pē ko ē he senituli ko ē 20 kuo ʻosi, ko e loto tatau pē ia ʻoku maʻu he kakai he ʻaho ni. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻOtua. He ko e ʻOtua pē ʻoku ne lava faitoʻo ʻa e meʻa ko ē naʻa ne ngaohi, naʻa ne ngaohi kitautolu ke ʻoua te tau pehē. Pea ko ʻetau pehē, ʻoku tau tala ai hotau ngataʻanga, pea ʻoku tau hanga ʻo tala ai ʻa e ʻikai ke tau aʻusia e fuʻu tāpuaki mei he ʻOtua. Ka koeʻuhi, ko e kakai pē ʻoku nau mahinoʻi e ʻOtua, te nau lava ʻo fakamaʻumaʻu, pea lava ke nau akoʻi ha kakai ʻoku taʻefaitotonu ʻi loto, ke nau faitotonu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau tui, ko hono ʻanalaiso ko ē ʻo ha kakai naʻa nau kai fuaʻimoa, ʻe ke te nau kei kai fuaʻimoa pē. Ka kuo ʻosi ʻi ai e ngāue mo e founga ʻa e ʻOtua ki he kakai pehē. Ko e fakamelino, tuʻu fakataha kae akoʻi e kakai pehē. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke hoko mai e ngaahi ʻū faingataʻa, ko hono ʻuhinga ke tau mavahevahe ai. He ʻe toe lahi ange faingataʻa mo e palopalema. ʻE Solo. Ko ia. Ka ko e mahuʻinga ia ʻo e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Naʻe mamahi ʻa Temetelio, ko hono ʻuhinga he naʻe mole ʻa e foʻi faingamālie mo e tuʻumālie. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ne fakakaukauʻi ʻo ʻikai ala ki he sino ʻo Paula pea mo e ongo tamaioʻeiki. Hangē ko ia naʻa nau feinga ke taki pōpulaʻi ke ʻave ʻo fakahū pilīsone e kau ngāue ʻa Paula. Ka naʻe ʻikai ke ne ala kia kinautolu kae ala ki he tamaʻimata ʻo e ʻOtua ʻo ne tuku hifo e tokāteline naʻe ʻalu atu mo Paula. Ka ko e fakafetaʻi he ko e pule ʻo ʻEfesō. Naʻe ʻikai ke fakaongo ki he meʻa ko ia. Naʻe kei kaila pē ʻa ʻEfesō ko homau ʻotua ʻo mautolu ʻa Taiana, Taiana. Ko e meʻa ē naʻa nau anga ai, meʻa ē naʻa nau mahino ai. Ka ko e laumālie ia ʻo ʻetau fononga ʻi he ʻaho ni. ʻOku fuʻu lahi ʻa ʻetau fakamanatu e Kilisimasi. ʻA ia ʻoku tau fakamanatu ʻaki e foʻi tōtōʻonga moʻui kae ʻosi ko ia ʻoku mavahe ʻetau moʻui ʻatautolu ʻo fai taʻetotonu. Ko ia. ʻA ia ko e laumālie ko ē ʻo ʻetau ngāue fakataha, he ʻoku ʻikai ha kakai ia kuo nau taukei he hala, he fononga mo e ʻOtua. Ko e kakai pē ʻoku nau lava ʻo fakavaivai honau loto pea nau fakamaʻumaʻu. Pea ʻoku tupu leva e laumālie ko ia ʻo tau tala ai e kakai lelei mo e kakai ko ē ʻoku nau ʻofa e fonua mo e kakai ʻoku nau ʻaofi ʻa honau tuʻi. He ʻikai ke lava ke tau tala ʻi he ngaahi fakaʻilonga ʻoku tau sio ʻaki ʻi tuʻa. Pea ko e fāfā fuoloa ia ʻoku tau fononga mo ia. ʻOsi taimi ke fakapapauʻi ʻa e Fale Alea ia ʻo Tonga ki ha kakai ʻoku nau mahinoʻi e ʻOtua. Ko e mahinoʻi ʻo e ʻOtua, ko e taukei ʻoku nau maʻu, ko e foaki ʻe he ʻOtua kia kinautolu. Naʻe ʻikai ʻuhinga hono ʻave koeʻuhi ke nau pōlepole ai pea nau kē ʻaki. Naʻe ʻuhinga hono ʻoange ke nau hakeakiʻi ʻaki e kakai ʻoku masiva pea ke nau faitotonu ke langa e fonua. Koeʻuhi ka tau maʻu ai fiemālie. ʻE Solo. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻoku ou tui ko e taha ia e akonaki mahuʻinga ʻaupito kuo ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga ko e taimi ʻoku ou kole atu kiate koe, kapau ʻe ʻi ai ha meʻa te ke loto ke toe fakamāʻopoʻopo mai, makehe mei he fakakaukau ko eni kuo ke ʻomai, pea ka ʻikai ko e te ta māvae ai ka ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Solo, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ta fakaʻosi ʻaki, ko ʻeta fakaʻamu pē ia. Ko ia. Ko e poto ʻoku fakamaʻumaʻu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakamaʻumaʻu ai, pea ʻoku makalohi leva ʻa ʻetau fakalelei, mo ʻetau fakamelino, pea mo ʻetau kātaki. Pea neongo ʻa e vela mai e ngaahi fakatanga mo e ngaahi sio, ka ʻe hā e langilangi ʻo e ʻOtua. ʻOku teʻeki ke ikuna e tēvolo ia ʻi ha meʻa. Teʻeki ai. Ko e fakamanatu ia ʻoku fai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi, tau kiʻi fakamaʻumaʻu. ʻE ko ʻetau fakalava pē ʻo fakamaʻumaʻu koeʻuhi ko e ʻOtua. Pea ʻoku vale leva hotau ʻelelo ke lea noa, mo ʻoho noa, mo kau noa. Ka ʻoku tau ʻilo leva e meʻa ke tau fai, ke tau lotu ki he ʻOtua koeʻuhi ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi hotau fonua mo hotau ngaahi fāmili. Ko e fakamatala ia mo fakamāʻopoʻopo pē ia ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ko e fakamālō lahi atu Faifekau ʻi he lava ko ia ʻeta polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fononga mo kimaua ʻi he polokalama ko eni. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua he ngaahi ngāue ʻoku mou fakahoko, pea foki kiate koe Faifekau, ka ta māvae ai, ta toki felōngoaki ʻi heʻeta polokalama ko ia ʻi he uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō.